croeso i sgwrs podlediad Estyn. A heddiw, dyn ni'n siarad am aprentisiaethau. So, croeso Hannah a Teleri. Diolch am ymuno â ni heddiw. A dyn ni'n edrych ymlaen am glywed am eich profiadau fel aprentisiaethau. So, diolch am ddod. Diolch am cael ni. Yn ein adroddiad blynyddol ni'n cael sgwrs am aprentisiaethau. Dyn ni wedi arolygu y coleg sef Benfro lle ydych chi yn astudio. A mae'n gwych cael chi gyda ni heddiw i siarad am y profiadau chi o gwneud apprentisiaeth. So, just i dechrau, dych chi eisiau just dweud wrth mi tipyn bach am y hanes sydd ydych chi cyrraedd gwneud yr apprentisiaeth dych chi'n gwneud? Felly, nes i blwyddyn, un blwyddyn o chweched yn ysgol Bro Pedr, a nes i, blwyddyn cyntaf fe, nes i'r aroliadau, ond o'n i ddim yn joio fe. A welodd dad fi cais ar Facebook biti y Prentisiaethau am nyrsio, da Hylfa, a hales i cais mewn. A ges i fe erbyn y diwedd, a i gweud y gwir, fi wedi joio fe ers ni, byddai byth yn edrych nôl. Gwych. A dych chi yn yr ail flwyddyn naw o wneud o? Fi'n y trydydd blwyddyn yn wneud e. Fi'n cwblau lefel 3 fi nawr. A byddai'n benni biti rownd mis Chwefror blwyddyn nesa. Felly mae fe'n mynd yn gloi. Gwych. Wel, byddwn ni dod yn ôl, ond efallai atoch chi ar sydd ydych chi wedi cyrraedd lle ydych chi yn gwneud apprentisiaeth? Felly, so nes i tygau fi. A wedyn nes i blwyddyn cyntaf fi o lefel A. A wedyn nes i dim really joio fel Hannah. So nes i roi cais yn gymwys fel Hannah. Ges i fe tro cyntaf. A oedd predicted grades fi ddim yn mor dda na beth o'n i'n meddwl i aros yr ail flwyddyn. Ond so nes i kind of rhoi lan am yr y syniad o cario mlaen am yr ail flwyddyn. Ond, nes i cael results rili dda. So, oedd yn anodd reit. So, allan ni di aros am yr ail flwyddyn, ond cymeres i'r cyfle i mynd am yr apprentisiaeth. Wyt ti'n hapus? Wyt ti wedi wneud y penderfyniad yna? Wyt ti'n mwynhau? Ydw, fi'n mwynhau. Ydw, ie. Joio siarad i lot o bobl bob dydd. Fel Hannah byddai byth yn edrych nôl. A fi'n joio sio gymaint. So yn penderfyniad da. Gwych. Felly, efallai disgrifio i fi beth sy'n diwrnod debygol i chi fel rhan o'r y gwaith dych chi'n wneud? Felly, gyda fi yn neud shifts hir, 12 and a half hour shifts, a bydden ni'n neud biti 3 yr wythnos gyda 7.5 awr yn y coleg wedyn, a ni'n galw nhw'n study days, really. A fel fi, byddai'n dechrau am 7, byddai'n mynd mewn, felly cael disiad o de, a wedyn mae nurses yn y nos wedyn yn dod mewn i'r staff room a rhoi fel handover am beth i shwt oedd y cleifion yn y nos, beth yw enw nhw, fel pam dath nhw mewn. A fi'n mynd mlaen wedyn mewn i'r ward a helpu beth bynnag sy'n eisiau wneud, fel pwysedd gwad, cymryd gwad o cleifion, mynd â nhw'r tŷ bach, a wneud unrhyw beth arall mae eisiau cael ei wneud. A wedyn byddai'n benni wedyn am beth i 7:30 yn y nos. Felly diwrnod hir. Mae fe. Ond mae fe, i gweud y gwir, mae well a fi'n neud shifts hir achos fi'n cael mwy o diwrnodau off yn yr wythnos wedyn i ymlacio a neud gwaith coleg fi wedyn. So, allai joio bach eto wedyn fyd. Gwych. A beth amdanoch chi, rhywbeth debyg? Bach yn wahanol. Fi'n neud fel shiftiau 9 i 5 o dydd Llun i dydd Gwener. Fi yn adran cleifion allanol yn ysbyty Glangwili. So, ni'n neud lot o clinics na o wahanol fath o specialities. Mae wedi bod yn agoriad llygad mawr o faint o problemau sy'n gallu dod lan. A fel Hannah, fi jyst yn neud pwysedd gwad,
os maen nhw'n cael ei listo ar gyfer y waiting list am chwyd operations a stwff. A just neud yn siŵr bod pethau mynd yn haws i chwyd fel waiting times a pethau. A sydd ydych chi'n teimlo, a sydd ydych chi'n ffeindio y balans yna rhwng y gwaith coleg a'r dysgu yn y gwaith? Sut mae hyn yn gweithio? Mae doi, fi'n gweld fel doi barn da fi. Mae well da fi gweud y gwir dysgu ar y swydd. A fel na eisiau ti fi bod fel, o'n i ddim yn hoffi ysgol, o'n i ddim yn licio eistedd lawr, mae well da fi mynd mewn i gwaith a bod dysgu, na eisiau fi wneud e. A maen nhw'n dysgu ni wedyn. A yn y coleg, ni'n cael dysgu hefyd o fewn tiwtor ni. Mae tiwtor ni'n cyn nyrs fyd, so mae da lot o profiad. A mae hi'n dysgu ni wedyn, byddwn ni'n cael asesiadau, fel biti pwysedd y gwad a fel dysgu biti gwahanol meddygol a cyflwr sydd yn yr ysbyty. A byddwn ni wedyn yn dysgu hwnna ar y wod wedyn fyd, felly mae hwnna'n pethau. Mae'r balans i gweud y gwir yn fi'n gweld y pethau achos fi'n cael diwrnodau off i wneud y gwaith fyd. Felly fi gael balans o'r ddoi. Ond wedyn mae fe gallu fod yn flinedig ble chi'n mynd o wneud shift sir a mynd i coleg y diwrnod ar ôl ni. A mae gallu fod yn blinedig, ond y peth dda biti fe, mae'r coleg yn rhoi digon cefnogaeth i ni am help a am cefnogaeth a unrhyw beth fel ni. So efallai dweud tipyn bach mwy am y gefnogaeth hynna i fi? Gyda fi, mae coleg sy'n Benfro, fi wedi dewis wneud gwaith coleg fi yn y Gymraeg i gyd. Dyna achos fi wedi dod o teulu Cymraeg, wedi dod o ysgol Cymraeg. Mae popeth i fi'n siarad yn Cymraeg iaith cyntaf fi. A mae tiwtor da ni, mae hi yn rhoi'r gwaith i tiwtor arall ni, a bydd y tiwtor yn yr coleg wedyn yn rhoi yr gwaith i fi yn Cymraeg, ond wedyn fi'n cael dysgu yn Saesneg. Ond mae'r tiwtor sydd da fi, mae fodlon helpu rhoi cefnogaeth, unrhyw cefnogaeth o beth i wneud yn y Cymraeg, sut allai wella. A mae hwnna'n pethau, dim ond achos gyda'r Cymraeg, mae fe yn iaith eitha galed, ond maen nhw'n rhoi unrhyw cymorth i moyn. Allwn ni gofyn unrhyw cwestiynau, maen nhw fna a maen nhw'n barod. Gwych, a dyna un o'r pethau ni wedi ffeindio yn gyffredinol ar draws Cymru gyda'r aprentisiaethau. Weithiau, does dim digon o gyfleoedd i bobl yn defnyddio'r Cymraeg a'r iaith sydd gyda nhw ac i ddatblygu a gwella'r iaith yn fwy. So mae'n really dar i glywed am y gefnogaeth sydd gyda ti yna'r gwych. A mae fe'n rhoi lot o cyfleoedd i ni fyd. Fi a Tleri nawr ni'n llysgened y Cymraeg ar gyfer coleg cenedlaethol Cymraeg. A gyda ni, mae wedi rhoi lot o cyfleoedd i ni. Ni'n gwneud blog, ni'n fynd nawr yn siarad bit i'r iaith Cymraeg. A fi'n teimlo mae hwnna, mae wedi agor drws i ni felly i wneud o'r gwaith yn Cymraeg, achos ni wedi ysbrydoli llawer o pobl. Fi'n hybu pobl yn fy ngwaith i fel defnyddio mwy o Cymraeg gyda'r cleifion. Felly mae hwnna'n rhywbeth fyd. So, o beth ti'n dweud yna, ti bron fel champion ar gyfer y iaith yn yr ysbyty hefyd, sy'n peth gwych. Yeah. So, ydy cyfleoedd defnyddio'r iaith yn y gwaith hefyd a'r cefnogaeth yna? Ydy, mae lot o pobl da fi, ni'n lwcus ar fod fi, mae lot o staff yn siarad Cymraeg, a mae rhai nhw ddim, ond maen nhw'n dysgu termau, maen nhw'n dysgu fel bore da, chi'n iawn, te neu coffi, os eisiau tiri bach, a mae hwnna'n dangos i fi fel, fi wedi dysgu nhw bach, treol siarad gyda'r cleifion, achos fi ar fod eiddielwch, felly fi'n gweithio da lot o fel cleifion sydd wedi cael ei ddiagnoso da dementia, a gyda ni, mae fe gallu fod yn galed achos maen nhw'n colli yr iaith i siarad Saesneg, a wedyn maen nhw dim ond mynd ôl i'r iaith cyntaf nhw sef Cymraeg. Felly, na ble fi'n dod mewn wedyn a helpu nhw wedyn. A mae hynny mor bwysig, bryd mae rhywun cyrraedd pwynt yna yn y bywyd, bod nhw'n gallu clywed a defnyddio'r iaith gyntaf nhw. Yn wedig gyda'r doctoriad a'r meddygion, maen nhw wastad yn gofyn, chi lli fel cyfarthrebu hwn i fi, a pethau fel ni, so mae hwnna'n pethau fyd. A mae'n diddorol, dyn ni wedi wneud adolygiad y llynedd o'r gwaith bod Coleg Cymraeg, ti wedi sôn am Coleg Cymraeg, bod nhw yn wneud ar draws y sector o 16 i trio tyfu gyfleoedd
i bobl yn defnyddio'r iaith Cymraeg, codi hyder, y tiwtoriaid ac yn y blaen i defnyddio hyn. So mae'n really gwych clywed am un o'r enghreifftiau yna. Beth amdano ti, sut ydych chi'n teimlo bod y balans yn yr o'r astudio a gweithio, mae hyn yn gweithio i ti? Ie, mae bach yn galed rhai weithiau, achos fi'n neud 9 i 5, so mae'n just anodd ffindio'r amser achos fi'n neud fel YFC hefyd gytre, so mae hwnna'n cymeryd lot o amser fi lan, achos fi'n trysorydd i nhw, so mae lot o cyfrifoldeb gyda hwnna, a wedyn treol ffito mewn addysg hefyd yn ei gwaith cartref a pethau. Mae'n bach yn anodd, ond fi'n ymdopi'n iawn ar hyn o bryd. Ond gewn ni weld. Ond na, maen nhw'n rhoi lot o cymorth i ni, chwarae teg i nhw. Yeah. A'r un o'r pethau dyn ni wedi ffeindio weithiau ydy bod y cyflogwyr, a dwi ddim yn dweud bod yr ysbyty chi yn gwneud hyn, ond weithiau yn sicr gyda yr aprentisiaethau iechyd a gofal, mae nhw'n ffeindio anodd rifhau yr aprentisiaeth i mynd i'r coleg neu gwneud y gwaith. Ydy'r ysbyty, wel, ydy nhw yn rhoi'r amser i chi bod chi angen i wneud y gwaith yna? Ie, mae bos fi yn really supportive o fi yn ei gwaith. Os mae clinic fi wedi bennu, mae'n really dda yn gadael fi mynd ar computer, ar cyfrifiadur i wneud y gwaith. Ond ie, mae fe bach yn anodd, achos fi yn adran clifio'n allanol. Mae qualifications ni ar ward-based learning. So sa'n cael yr un profiad a beth mae pobl eraill ar grŵp y blwyddyn fi. Ond ni'n trio sorto fe mas, mynd ar fel diwrnodau ar ward. Mae fe'n mynd yn oce. Ie, joio. Ond ie, fi'n credu, allan ni cael bach mwy o practis ar y ward, falle, blwyddyn nesaf. Gwych. Mae hyn yn ddiddorol, achos mae hyn tipyn bach o her i ti ar y funud, ond mae'n swnio fel mae y gwaith yn gefnogol iawn a trio ffeindio ffordd o gwmpas hyn. Wyt ti'n teimlo bod y coleg hefyd, y bobl sy'n hyfforddi chi, ydyn nhw yn derbyn yr farf o'r adborth yna i helpu gwella pethau, oes ffurf i chi boedio yn ôl ar pethau ansawdd a'r profiadau chi i helpu gwella ar y gyfer bobl eraill hefyd? Os, i gweud y gwir, mae nhw'n rhoi adborth, enghraifft fel, os mae rhywbeth yn dod lan yn yr ysbyty gyda gwaith neu rhywbeth, mae nhw'n rhoi adborth nôl i'r coleg neu'r prentisiaeth. Ac i gweud y gwir, mae nhw'n rhoi cymorth really good i ni gyda unrhyw beth ni moyn. Mae nhw'n na i helpu, mae nhw'n na i ateb cwestiynau. A mi'n credu mae hwnna'n peth bwysig fyd, achos ni'n ifanc a ni dal yn dysgu. Mae hwn yn cwrs 7 mlynedd fyd, so chi yn dysgu mewn 7 blynedd i fod yn nyrs, a fi ar 3 blwyddyn fi, a fi wedi gofyn cwestiynau yn y presennol, a fi'n dal yn gofyn cwestiynau nawr fel, cwestiynau biti yr aprentisiaethau a biti yr gwaith a pethau, a maen nhw wastad yn rhoi cymorth i ni beth bynnag yw a mae hwnna'n pethau, achos ni wedi rhoi 7 blynedd ni mewn i wneud hwn, felly mae fe'n rhywbeth dda i wneud. Ie, be fi wedi dysgu yw sdim cwestiwn twp i gael. No. Maen nhw jyst yn fodlon helpu. Yeah. Gyda bob cwestiwn sydd â ni. A byddech chi'n aros yn yr un ysbyty troi'r 7 mlynedd? Ydyn, fi'n credu bod, neu fi wedi bod ar yr un ward ers y dechrau, felly fi'n mynd mewn i 3 flynedd fi nawr ar y ward yma. Dwi ddim yn meindio fel, fi'n hoffi gweithio dar cleifion, fi'n hoffi gweithio dar staff, maen nhw'n pobl mor neis, a maen nhw'n siwt gymryd y cymorth na. Ond fi'n credu fyd yn un heriau yw licen i symud bach o gwmpas fyd a trial gwahanol adrannau a pethau. Mae bank shifts i gael ble chi'n seino lan a chi lli wneud unrhyw shifts chi moyn ar y wards. Ond dwi ddim fel, mae fe'n gwahanol achos ni wedi cael ei
ni'n cael ei contracto ar y ward, felly mae fe bach yn gwahanol i just wneud shift fel one-off mewn wythnos. Felly mae hwnna bach yn herfyd. Ond maen nhw'n wastad na i roi cymorth yn hefyd. Felly. Gwych. A dych chi wedi sôn yna o'r 7 blynedd ar mae'n glir bod chi'n gweld beth sydd angen mynd ymlaen. Sut ydych chi wedi ffeindio hyn allan? Ydych chi wedi cael cyngor ddar o'r coleg neu ydych chi'n ffeindio allan beth ydy'r cam nesaf ar ôl lefel 2, beth ydy'r cam nesaf ar ôl lefel 3, beth ydy'r cam nesaf? Ble mae'r gwybodaeth yna? Mae'r gwybodaeth i gyd ar hywel dda ar y gwefan, a mae llawer o gwybodaeth yn dangos beth yw'r prentisiaeth yma, faint o blynydde yw e, pwy fath o qualifications chi'n cael, pwy fath o coleg byddwch chi'n, pwy fath o gwaith byddwch chi'n neud. A mae'n rhywbeth dda fyd, achos pam dechreuais i fe fyd, o'n i ddim yn gwybod o beth i fe, dad fi wedodd e beth i fi, a halodd e'r link i fe, a oedd lot o fel pethau yn dangos, yr lefelau chi'n cael. A fi di mynd o wneud lefel 2 a fi'n ar hyn o bryd yn neud lefel 3. Credu mae lefel 2 dros blwyddyn a lefel 3 dros blwyddyn fyd. A yn mis Chwefror byddai'n mynd mlaen gobeithio wneud lefel 4. Ges i cyfarfod dydd llun i gweud y gwir biti mynd mewn i lefel 4, a ma'n rhoi gwybod yn erbyn diwedd yr wythnos os ni wedi mynd mewn i na. So gobeithio byddai mewn i'r cwblau wedyn. A wedyn mae lefel 4 am 2 blynedd, ni o dan Prifysgol Abertawe, ond mae'r campus yn Caerfyrddin. A wedyn, ar ôl cwblhau lefel 4, byddwn ni'n mlaen i wneud 2 blynedd o lefel 5, felly byddwn ni mewn scrubs porffor ni wedyn, yn bron a fod yn nyrs. Gwych, so mae dipyn bach o bifsofiad o safbwynt amser chi. Ond mae'n swnio fel mae y llwybr yn hollol glir. A mae'n swnio hefyd fel o'i ti, a efallai ti hefyd, wedi llwyddo gorffen bob y lefel yn yr amser sydd y targed, neu falle yn llai na'r targed. Un o'r pethau dyn ni wedi ffeindio yn yr adroddiad blynyddol a draws yr arolygiadau ydy ar y cyfan, weithiau mae rai bobl yn cymryd mwy amser nag o'n ni'n disgwyl i gorffen a cyrraedd y raglen nhw. Beth ydych chi'n meddwl wedi helpu chi i bod ar amser cyrraedd y targed yna? Unrhyw beth sydd wedi helpu ydych chi'n meddwl? Fi'n credu taw tiwtor ni sydd wedi bod yn help anferthol. Mae wedi bod mor drylwyr yn rhoi gwaith i ni. A wedi bod yn eitha smart yn gwybod pa fath o unit sydd eisiau wneud nesaf, a dim yn rhoi gormod o gwaith i ni chwaith, achos mae'n deall, achos mae'n cynners fyd. So, mae'n deall faint o waith i ni wneud bob dydd. So, mae hwnna wedi helpu lot. Mae'n rili dda. Gwych. Unrhyw beth arall i fi'n gweud mae fe gyd am tiwtor ni. Ni ddwy'n siario'r un tiwtor, so ni lli gweld fel, fi'n cofio wneud yr unit nade nôl pan ni'n neud lefel 2. A mae fe'n peth achos mae'n strict fyd, mae rhaid i hwn fod derbyn diwedd y mis, mae rhaid i hwn fod derbyn diwedd y mis. Ond mae'n deall fyd os mae eisiau cymorth, a mae'n wastad na os mae eisiau cymorth. Mae ni'n cael reviews ar Teams ble ni'n mynd rownd os mae unrhyw problem, a os mae eisiau mwy o cymorth. A ambell mae'n rhoi mwy na fel mis os mae eisiau mwy o cymorth arno ni. A mae hwnna'n peth afyd, achos ni lli edrych lan ato i fyd. Mae wastad yn gofyn os oes rhywbeth wedi digwydd yn gwaith neu rhywbeth sy'n eisiau siarad yn biti. Mae jyst yn rili dda, jyst yn prosesu popeth sydd wedi digwydd yn y mis diwetha, wnaethon ni siarad iddi.
Gwych, so mae'n swnio fel y rôl y tutor yn holl bwysig o safbwynt just helpu chi cadw adrac a'r deall unrhyw heriau a helpu chi dod drostyn nhw. Gwych. O safbwynt heriau, oes i'n rhywbeth sydd wedi bod yn heriol o safbwynt y gwaith ydych chi wedi wneud ar cynnydd cymbo hir erbyn hyn? Unrhyw beth sydd wedi herio chi tipyn bach mwy? Dych wedi sôn am rai pethau o safbwynt y patrwm gwaith a'r balans yna. Falle os dwi'n gofyn mewn ffordd fanol, unrhyw beth hoffech chi gweld yn gwella neu yn newid o safbwynt yr holl system a'r raglen yna dych chi wedi bod yn wneud? Fi'n credu da fi'n cofio pa mes i i'r cyfarfod dydd Llun, un o'r gofynes i cwestiwn am byti a gair i'r siawns i wneud lefel 4 fi yn y Cymraeg. Dim ond achos fi wedi wneud o dysgu o mynd o ysgol Cymraeg i cario ymlaen wneud yr prentisiaeth yma yn y Gymraeg. Ond nhw'n ansicr os o'n i gallu cario ymlaen gyda ysgrifennu yn lefel 4. Fi'n credu mae siawns i gael, achos fi'n nabod rhai sydd wedi mynd ar lefel 4 a mae siawns da nhw i wneud yn y Gymraeg. Ond fi'n credu y peth mwyaf byddai'n gweld os ai ar lefel 4, byddai'n gweld mwy anodd yw yn lefel 4 ni'n dysgu mwy o termau meddygol. A mae hwnna gallu fod yn un o'r heriau fawr achos ni'n dysgu termau lot yn ysbyty, termau byty cyflwyr a lot o pethau meddygol fel tabledi a unrhyw beth fel ni. A fi'n credu mae eisiau mwy o ystyried. Mae lot o hwnna'n digwydd yn yr ysbyty fyd, dim ond yn Saesneg. Mae lot o'r doctoriad dan ni fi'n gweithio ar y bwrdd, mae lot o nhw yn siarad yn Saesneg. A fi dim ond wedi gweld 1 neu 2 yn siarad Gymraeg. A maen nhw yn mynd o'r Cymraeg a defnyddio termau Saesneg. Felly fi moyn, os gael siawns i wneud yn Gymraeg, licen ni cael ei ddysgu defnyddio'r termau yn y Cymraeg fyd. A nhw'n ansicr beth i ni. Gwych, so just mwy o gyfle, mwy o ystyriaeth o'r sut mae'r iaith Cymraeg yn cael ei defnyddio yn yr astudiad, ond hefyd i helpu nhw yn y gwaith i falle newid yr awyrgylch o safbwynt y Cymraeg yn yr ysbyty hefyd. Gwych. Unrhyw beth wyt ti eisiau chwanegu? Fi'n credu y ffaith bod fi wedi cael ei rhoi yn adran Cleifnion Allanol a sa'i gallu cweit cael mae rhaid fi mynd i bod arall i wneud fel competencies fi, fel personal care, achos o'n i'n wneud hwnna lawr yn adran Cleifnion Allanol. Ond, mae bach yn anodd, achos mae eisiau ni gwybod y wod fel bac llaw eich hunan, really. Gwybod ble mae popeth. I cael good competency a gallu paso wedyn gyda tutor. A wedyn mae'r tutor gorfod dod o Sir Benfro wedyn. Lawr i weld ni yn yr ysbyty, sy'n bach yn ffwdanus ffindio diwrnod i cael adran fi, cael fi off, wod i cael ei gwybod bod fi'n dod lan i helpu, a wedyn cael y tiwtor dod hefyd. So fi bach yn ffwdanus, ond ni wedi dod trwyddi. Gwych. Ond dwi'n gweld y her yn yn sicr pryd ych chi mewn yr adran lle ydych chi yn yr ysbyty sy'n mor brysur trwy'r diwrnod a just cael patrwm tipyn bach wahanol o'r gwaith na bod ar wod. O safbwynt profiadau eraill a'r cefnogaeth, enghraifft, pryd dyn ni'n siarad yn gynharach, o'i ti wedi sôn am rhyw noson gwobrau, dych chi'n teimlo fel prentisiau bod ti'n rhan o'r holl bywyd y coleg, acos ti yn y gwaith rhan fwyaf o'r amser, ond mae'n swnio fel ti dal yn cael mynediad at pethau eraill sy'n digwydd yn y coleg hefyd, ydy hyn yn wir? Odyn, ni gweud y gwir, maen nhw wedi rhoi lot o cyfleoedd arall yn ni. Mae, chybod, wrth wneud y prentisiaeth, chi'n mynd i wneud gwobrau, chi'n mynd i fel noson gwobrau noson gwobrau yn Parc y Scarlet cyn yr haf.
Oedd e biti'r defnyddio'r iaith Gymraeg yn yr gweithle a yn yr addysg. A mae hwnna rhy agor dros ein i fyd, achos ni'n gwybod wedyn faint mae'r Cymraeg yn cael ei ddefnyddio, dim ond yn y gwaith, ond mewn y prentisiaethau fyd. A i ddangos hwnna, mae'n rhoi lot o fel impact ato ni fyd, fel pobl ifanc, i fel mae eisiau cario ymlaen gyda fe, achos dim ond gwobrau, falle bydd mwy o gwobrau i gael yn y dyfodol, ble ni wedi defnyddio'r Cymraeg fyd yn yr addysg a'r gweithle fyd. So cyfleoedd gwych o safbwynt datblygiad personol chi a just hyder ac yn y blaen. OK. Mi'n rhywbeth o'i ti eisiau ychwanegu? Just y gwmws, really. Maen nhw wedi rhoi lot o cyfleoedd yn Mae coleg Sir Benfro yn ostad yn e-bosto fel bod ni yn yna'n ffisegol. Mae'n beth sy'n mlaen i ginio. Ond son i na, so mae'n neis weld beth sy'n mlaen i ginio. Ond, maen nhw'n rhoi lot o cymorth yn a fi'n credu bod ni gyd wedi cael ei drilo mewn bod fel y services nhw yr un peth fel bod ni na'n ffisegol. So maen nhw wastad na i helpu. OK, gwych. A rhaid i mi ddweud bod fel rhan o'r adroddiad blynyddol ni wedi rannu, dwi'n meddwl, 2 neu 3 astudiaethau achos o'r coleg a bwbl, achos mae'r coleg yn gweithio mewn partneriaeth gyda rai colegau eraill a darparwyr hyfforddiant eraill i darparu aprentisiaethau. So, dyn ni rannu arfydar, so mae'n pwysig bod bobl sy'n gwrando efallai yn mynd i ffeindio allan tipyn bach mwy am y gwaith yna sy'n really pwysig. O safbwynt dych chi wedi sôn ar y dechrau o safbwynt y taith at y lle dych chi naw. Un o'r pethau pwysig ar gyfer aprentisiaethau ydy bod pobl yn gwybod bod yn opsiwn ar gyfer nhw. Dych chi'n teimlo yn ôl yn yr ysgol yn gynharach, efallai cyn dechrau lefel A fel dych chi wedi cael digon o wybodaeth, digon o dealltwriaeth bod aprentisiaeth ydy opsiwn o 16? Wel, pan o'n i'n ysgol, gathon ni diwrnod ble oedd gwahanol prifysgolion, colegau, a gathon ni cwpl o aprentisiaethau fyd yn dod mewn i siarad am beth oedd e. Ond o'n i'n meddwl fel bydd ddim fel aprentisiaethau am nyrsio, achos o'n i wastad meddwl mae rhaid ti mynd i prifysgol i ddysgu, dim ond achos chi goffo dysgu termau meddygol. Ond wedyn pan ffeindiais i'r cais ma ar gwefan ar Facebook o'n i, waw, oce, allai treial wrth wneud fel prentisiaeth. Chi dal mynd i prifysgol, ond chi'n dysgu yn y coleg a chi'n mynd i dysgu yn y swydd. Felly mae fe'n rhoi patrwm i ni, a fi'n gweld hynny fel peth dda. Ond fi'n credu mae eisiau nhw, gyda'r ysgolion, fi'n credu mae nhw eisiau dangos pwy fath o prentisiaethau mae nhw gallu wneud yn pob swydd. Felly mae pobl gallu mynd o wneud tygau a mynd mewn i wneud prentisiaeth yn lle wastraffu amser felly mynd i wneud 1 blwyddyn yn chweched. So efallai mwy o wybodaeth just am y llwybrau wahanol. So mae'n swnio fel roeddech chi yn ymwybodol bod aprentisiaeth ydy opsiwn, ond dim cymaint o aprentisiaethau oedd ar gael efallai. OK, wych. Mae'n swnio fel dych chi'n really mwynhau y cyfle, yr gwaith, yr hyfforddiant a popeth. Beth byddwch chi'n dweud i efallai bobl eraill, bobl ifanc sy'n yn ôl yn yr ysgol, sy'n efallai yn meddwl gwneud aprentisiaeth am dim just nyrsio am rhywbeth. Beth byddwch chi'n dweud? Beth ydy'r pethau fanteision o gwneud y peth yma? Fi'n credu, os ydych chi'n fel yn hands-on berson, mae fe'n just cyfle rili da i dysgu ar y swydd, a wedyn wneud y gwaith ar y said wedyn. Mae wedi helpu fi lot. Fel hynna, fi'n credu mae'r ddoi o ni
yn eitha hands-on ble ni'n dysgu. Yeah. Mae wedi bod yn really... Fi wedi joio fe. So, na gyd sy'n bwysig, really. Just joio a dysgu. A chi'n hefyd yn cael arian fyd wrth wneud yr prentisiaethau. Sy'n peth achos mae'n rhoi bach o annibyddniaeth i chi fyd. Chi'n dechrau cael bach o, fi'n goffa talu'r bil ma, neu chi'n prynu bwyd i chi'n neu fynd i gwaith, talu petrol, neu talu ticket i mynd ar y bus neu'r tren, a mae hwnna'n bwysig fyd. Ond ers ni, fi wedi joio fe. Fi wedi gwneud lot o ffrindiau newydd fyd, a fi wedi dysgu siwt gymaint o pethau. Achos, os chi'n mynd i prifysgolion, dwi ddim yr un peth am mynd ar wod. Fi'n nabod lot o ffrindiau fi sydd wedi mynd i prifysgolion dros Cymru i gyd, sydd yn mynd aros i mynd ar lleholiad yn yr ysbyty, a maen nhw fel, dwi ddim fel yr un peth. Ond pam ni'n mynd pam ni'n neud y prentisiaethau yma, chi'n cael ei twlu mewn a chi'n dysgu fyna. A mae hwnna'n peth dda achos, ni'n gwybod sut ti'n neud o'n, yn lle pam chi'n mynd o lleholiad yn yr ysbyty fel nurse, fel student nurse, chi'n angofio wedyn falle neu, so nhw'n rhoi lot o cymorth i chi sut ti'n neud neu, felly fi'n gweld hwnna fel un o fantais. Mae wastad ble bynnag chi'n mynd, un person yn mynd i fod yn fodlon i helpu. Wastad. So mae'n swnio fel dych chi'n dysgu troi'r amser, ond yn sicr y pethau eraill dych chi wedi disgrifio yn yr osafbwynt, just cael yr arian, ond mwy o sgiliau gweithio, sgiliau byw yn mwy annibynnol, pethau fel hyn, sgiliau personol mewn ffordd yn bwysig hefyd. Gwych. Dwi ddim wedi gofyn o flaen, ond pryd dyn ni wedi arolygu coleg sy'n Benfro, oeddech chi ran o'r proses yno o gwbl? Ydy arolygydd wedi dod i siarad â chi neu ymweld â chi yn y gwaith neu mewn sesiwn coleg? Do, i fi, anyway. Oedd tiwtor fi, goffon ni mynd ar Teams call da rhywun o Estyn, sa'n cofio pwy. Ond, just cael sgwrs, oedd e just yn y background yn gwrando ar tiwtor a fi yn ei reviews. Nes i joio hwnna, oedd yna'n fun. Nervous, ond oedd e'n good experience. A wedodd e bod fi yn glir, yn joio beth o'n i'n neud, a siarad yn biti be fi'n neud. Wel, dwi'n cytuno o'r sgwrs yma heddiw, ond ar y funud, dyn ni wedi gorffen yr cilco arolygiadau a prentisiaethau acos bod medr yn penderfynu sut ti'n mynd ymlaen gyda'r holl raglenni yna. So byddwn ni'n ail ddechrau efallai flwyddyn nesaf neu flwyddyn ar ôl. Dych chi'n meddwl mae unrhyw syniadau gyda chi o sut dylen ni yn cynnwys, bobl ifanc yn gyffredinol ond yn prentisiau yn y proses arolygu mwy? Felly cael ylun o prentisiaeth i wneud fel sgwrs ar Teams neu rhywbeth, a gofyn am fel os mae rhywun sydd moyn wneud fel prentisiaethau, felly gallwn fel un o ni neu fel un o prentisiaeth arall i ddod mewn i mynd ar Teams a just siarad biti beth i ni'n neud, pam ni'n neud a beth yw'r pethau chi'n dysgu. A mi'n credu mae hwnna'n bwysig fyd, so mae felly agor llyged pobl fyd o gweld ni mewn fel scrubs neu a wneud beth i ni'n neud yn y swydd. Fi'n credu felly mae hwnna'n peth a fel syniad. So really roi flas o beth ydy'r profiad. Dwi'n siŵr dwi'n gwybod yr ateb, ond ydych chi wedi darllen yr adroddiad ar ôl yr arolygiad? Da i wedi. Mae'n hollol iawn dweud na. Dwi'n meddwl mae hyn yn debygol ar gyfer bobl, ond beth oes unrhyw syniadau sut dylen ni yn adborth yn ôl ar ôl arolygiad i efallai roi y negeseuon pwysig at y bobl sy'n rhan o'r proses, yn sicr aprentisiau. Falle cyfathrebu gyda'r fel tiwtoriad fel y coleg, a wedyn allan nhw ymrwymo hwnna mewn i
un o study days neu pam ni'n gweld nhw face to face, so allwn ni jyst cael sgwrs wedyn o so beth sy'n mynd yn dda a pethau. So efallai rhywbeth sy'n fel crynodeb bod nhw yn gallu defnyddio i rannu gyda chi. Jyst so ni'n gwybod beth sy'n mlaen a beth allwn ni'n ei wella. A yn Glangwili, mae gwirfoddolwr yn dod rownd pob adrannau yn gallu hefyd gweithio yn y bit fferyfyllfa. A mae lot yn mynd lan am meddyginiaeth i'r adrannau gwahanol yn yr ysbyty. A mae lot o gwirfoddolwr da ni ar yr ward yn dod i siarad ar cleifion. Maen yn gofyn fel pwy fath o cwestiynau, beth yw hobbies nhw, beth maen nhw'n licio wneud, beth oedd eu swyddi nhw, a falle beth hwnna'n god syniad fyd, falle cael nhw dod lan fel unwaith neu dwywaith yn yr wythnos, i gweld sut mae fe yn yr ysbyty, a cael fach o insight o fel, falle fi mae'n neud hwn, a gweld sut mae bywyd yn yr ysbyty, a gweld ni yn rhedeg rownd, tre cael pethau i wneud, ond hefyd, cael y siawns na o siarad â cleifion fyd o safbwynt nhw. So mae hyn yn sicr yn peth pwysig achos mae hyn yn rhoi ban arall o safbwynt y profiad chi o safbwynt y cleifion. Gwych, diolch. Byddwn ni'n adolygu yr fath bod ni'n mynd ati dros y flwyddyn nesaf, so mae'n rili da cael yr adborth yna. Cyn i ni orffen, oes unrhyw beth arall dych chi eisiau rannu o safbwynt yr holl profiad yna efallai i dweud wrth bobl eraill? Fi'n credu treiala. Just treiwch e. Achos mae sawl, yn y prentisiaeth blwyddyn fi, mae sawl dechrau ni fel 10 fi'n credu oedd e, ond mae lot wedi mynd mas o fe nawr. Falle o'n nhw'n meddwl taw, o'n nhw'n mynd i licio fe, a wedyn penderfynu bod nhw ddim yn. Felly maen rhoi'r opsiwn na fyd i chi, rhoi cwpl o misoedd i chi gweld sut mae fe'n mynd. Os ddim, chi lli wastad mynd i trio rhywbeth arall. Felly maen nhw'n rhoi cymorth o hwnna ni fyd. Mae hwnna yn pethau, fel maen nhw'n gwybod, chi yn gwybod ydyn, llai treiale, ond ydyn os fi ddim yn licio fe, allai fel mynd mas o fe, a mynd i trio rhywbeth arall. Felly mae hwnna'n... Os mae lot o pobl yn meddwl fel, unwaith fi'n neud hwn, mae rai fi stico ato fe. Ond chi gallu bostod fel... Lle chi cymryd blwyddyn allan o'r prentisiaeth ma, a fel cael brec bach. Mae nhw'n rhoi cymorth o'n ni fyd, a mae hwnna'n bwysig fyd, achos rai ni meddwl am ni fyd. Felly, mae hwnna'n peth a fyd. Gwych. Beth amdano ti, unrhyw beth? Sa'n siŵr. Lle'r un peth, just go for it. Cymerwch unrhyw cyfle. Just pa gweud na i'r cyfle. Bydd chi'n joio fe either way. Bydd chi'n cael rhywbeth mas o ge. Chwyd, Chi'n fod yn ers erbyn y diwedd y 7 mlynedd byddwch chi'n neud e. Felly mae hwnna'n rhywbeth. A os ych chi ddim di joio fe, bydd chi'n dysgu rhywbeth anyway. A mae hyn yn glir o'r sgwrs bore yma cymaint o sgiliau wahanol dych chi wedi datblygu troi y proses. So diolch yn fawr iawn am ymuno â ni bore yma. O safbwynt y bobl sy'n gwandro, dych chi'n gallu ffeindio'r adroddiad blynyddol ni ar y gwefan ni. Mae llawer o enghreifftiau o afredar yna i rannu, so darllenwch, please. A diolch yn fawr eto a hwyl fawr pawb. Hwyl fawr.